Horas madihita saluhutna, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus, hatani Tuhatta naga betul jamita minggu dihita di bagasa tikion, tersurat do di Yesaya 5 ayat 1 sahat tupitu. Hujaha majo isi ni turpuki tutonga-tongata, laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Maredde maaw nuaing taringot tuhasiakku. Sada edde ni haholongaku, taringot tu porla anggurna. Mar porla anggur do hasiaku, dipucu ni sada dulu nanapu. Jala dipakuri, jala dijoputi akabatu siani. Jala disuaton lopok nadenggat tusi. Jala dipauli sada tukup di tonga-tongana. Jala dihali sada pangilangat di bagasan. Paimahon parbui na tonggi, hape na asom di tubuhon. Atong hamu isi ni Jerusalem, jala hamu bawa sia Juda. Ua uhupamu au dohot porlak anggurhu. Tunga hadope si bahenon nian tu porlak anggurhu nasuhu baet tusi. Boasa saihu paimaima parbuihononna parbuina tonggi, hape na asom do di parbuihon. Ope pabotohonokku matuhamu si bahenokku tu porla anggurhu. Uppatokku mahadangna, asa sudah digagak binatang. Lohaokku maparikna, asa diluttak. Bahenokku maibana gabe halongonan, asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuas suga doho sihupi. Jala dohonokku akka obun, asa unang mangalehon udat tuibana. Alai porla anggur ni Jehovah Zebaot, ima pinopar ni Israel, dohot akka bawa sia Juda. Suas-suanan hasudunganna, sai di paimaima uhum, hape idama pangaru do. Hati goran hape idama anggu-hanggu do. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus, hiaro tahe ta'alami kecewa. Seseorang tentu akan merasa kecewa bila perbuatan baik yang telah dilakukan malah dibalas dengan ketidakbaikan. Jalahira suadong do halak na berharap na songoni. Alanima mulu dibaru paning na denggan, hape gebero balos na naso denggan, tubuh ma rasa kecewa. Kesal, bahkan ulu mardungam muruk. Tadok majoru paning contohna perjuangan ni natoras tu gelengna. Nunga berusaha natorasna, mengalului biaya kuliah ni anak konna. Maradu marsali pe diulado, asal ma unak terganggu perkuliahan ni anak konne. Hape holap 3 semester dope, terbegima berita naung dipakaluar anak konne siak kampus. Jala ikut di penjarahon, ala terdapat merjuji doh memakai narkoba. Ubegi pasti do kecewahin na torasna. Unang-unang ulu gabis truk. Diripu do nasalilingon burju-burju anak konne marsikola. Hape akka nasosumado diulai. Nunga berjuang sekuat tenaga, mengalului narik kotu sikolana. Jala berharap asa denggam muse masa depan ni anak konne. Hape gebe sia-sia sudi. Ala pangalahon ni anak konne. Kecewa ma natorasne. Donga saha porsiaon diturpukope di pabotohon Yesaya do kekecewaan ni dibata marnida pangalahon di bangsonai na julu. Dipartudus do bangsonai tu porla anggur. Jala debatado napuna porla angguri. Denggado tutu diula porla angguri. Tempat nape detano nanapudo manang di lahan yang subur.
Di payes do porlaki asa unang rabawon. Di joputi ng akabatu. Di pasisi siyan akan nabui mengganggu pertumbuhan ni hau angguri. Sadok di patupa par porlaki do sa denggan na tu porlaki. Bibik na pe bibik pilihan do. Taringot tu kiamanan na pe di pajongjong do seda tukup manang menarajaga di porlaki. Di bayad do musi hadang na. Di bayad nang parit na. Dungi muluduk panen nunga dihalihian sada panggilangan manang tempat pemerasan anggur di tonga-tonga ni porlaki. Sadok dangadong be naso pinatupa ni par porlaki dumutu pertumbuhan ni hau anggur nai. Asa ditikina tapuon nama parbui na gudang jalan atonggi. Alai ama hasilna. Terhirim do par porlaki. Kecewa do napuna porlaki mernida hasilna. Ayaka na asom do parbui ni hau angguri. Donga saha porsiaon, songonima digobarho turpukon kekecewaan ni debata mernida pangalahon di bangsonai ima bangso Israelina julu. Nunga denggan di pauli debata bangsonai alai akka namaralo tulo moniroha di debatado di bulan asida. Tudo songo parbui ni hau angguri akan asom do ditubuhon. Diturpuko didok sai di pai mai ma uhum hape ida ma pangarupaud do. Hati goran hape ida ma angguk-angguk do. Dinantinya keadilan tetapi hanya ada kelaliman. Dinantinya kebenaran tetapi hanya ada keonaran. Di halomo hijahuba do uhum dohot hati goran perbuihonon ni bangsone. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran di tengah-tengah umatnya. Songon nasinorahon ni topik ni mingguon. Hape perbuina asom do Jepang. Ima akka tindakan pangarupaon dohot anggu-angguk. Mernidai kecewa jalamuruk do debata. Didok diturpukon. Ope paboto honokku matuhamu si bahenokku tuporlak anggurhu. Uppatokku mahadangna. Asa sudah digagak binatang. Lohaukku maparikna. Asa dilutak. Bahenokku maibana gabi halongonan. Asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuah suga dohok si hupi. Jala dohonokku ma akaubun. Asa unang mangalihon udan tuibana. Artina gabe diuhum debatado bangsonai alani hatak kamonna. Donga saha porsiaon laos gabe si paingot na matce argaro nang turpukot tu hita sudina. Hita sendiri pe isi na so kecewa ate. Mulong ngatabain akan adengkar rupaning hapero balos na manang hasil na akan nasodenggan. Marningoti hita pera uludo gabe muruk. Adong do mungkin na kecewa di hasil ni haumana, hasil ni kubunna, manang di hasil ni peternakanna. Ala nga gabi gumudang biaya na kaluar, martibakkon hasil na dapot. Ujungna mardongan muruk ulo malaos di paso, manang laos dijual hutu halak. Di parumah tanggao pe, bodo masa tong akka na kecewa. Saya burjuru paning inattai pos rohana na salilingon mernida amattai nak pesipata dang bulat tujabu dengan alasan tugas keluar kota manang lembur di perusahaan hape nang mardongat-dongat do tuna asing alias selingkuh. Kecewa hiam ma inattai mardongan muruk laos disirakon. Donga saha porsiaon asa songonima nang pakilalaan ni dibata. Kecewa jalamuruk do ibana. Mulu adong sian akka na tinubus nai nagabe maperbuihon akka na asom. Manang mangulahon akka na maralo tulomoniroha ni Tuhani. Sipata ulu do gabe hira akka si Raja Tiga ngulu ni si bahagian halak.
alanya katawaran-tawaran di portibion, tega do mengkhianati haporsiaonna tu Tuhani, bahkan menadikon haporsiaonna tu Yesus. So Kriste petaho asal ma populer nin narohana. So Kriste petaho asal ma hatok mamora di arta nin nanadiba. Nasing mungkin murtak petaho mulubui do nakok jabatan. Murtak petaho asal ma baga istrina manang gateng suamina. Nadiba adong do hak Kristinun nai holas sebagai pelengkap identitas di katipina. Alai haporsiaonna sayak kada tu dupe dihaposi. Jalamat segudang dupe tutu akka pangalaho nabui mabay kecewa tu hatay. Gabi akka sibadan jala sirimasan ni Tuhane. Donga sa haporsiaon hita dun waeng songo porla anggur ni Tuhane. Dakka bilang kita betutu akka nadenggan naok pinatupan ni Tuhani di bagasang mulutta. Ditubus do hita siyan hamagoan ni dusay. Jala disarihod do akka narikkoti di ngulutta. Atong marsihoho mahita makanguluhon hata ni tuhatay. Tapasiding ma akka ngulu na mabait tuhatay gabi kecewa, apalagi gabi muruk. Alay marsyadu mahita madok moliate tutuhatay. Marhiti ngulu na maparbuehon akka parbueh na denggan. Jala natonggi na tau pasangapon tuhatay. Amen. Martangyang mahita. Moliate ma ali Tuhan dihatam nang mamakulingi hami di bagasat tikyon. Totong ma urupi hami asa terperbuiho kami akka parbue ningulu natonggi di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen.